Tuna sei mi bonchan taona nei cheu tin. Taona nei pastor pau nei sempi diu tin. Pathen in anam hen, anam dei hen, Israel te sanga ngailut jo, loupi jo chate. Tuni in December 25 nikho a pat in tuni 42 ni. Loupi jo. Kum tin le, ama, eiho na, Pathen thu mi sei in. Kin mo kipa thu sei te. Koi ma chana mi ta na. Adil pha lo, ang ti pha lo. Eiho, amun to lo te. Ama te hin ko te. Ama te lo te mai to Pathen. Hitobanga, angailutna, angailutna sang penpen a, eidil, ama thangvah a um te. Nei hepina le nei lungsetna le Don le hon te la la chate hi. Umpi ding mei nangin la nase poi. La hatna le la loupina le la thilha theina te chu nangin lei ven tou jel a. Lalpa, hun bang chan hente. La chate chu nangman December 25 ni ahi o. Hun bang chan hen chu nangma ginna a kalson dinga. Kauna kahi la la te ko la hin. Lalpa ni bang ja hente chu nangin. Ka la chate ginna a kalson to kau. Teu hin nangin. Tuni hun a dak guk le la chate min thahna nei ding ding jeh a chun le la min loupi chu pagin la angsun kipak thu kahung tun ahi. Moipa, nangma o hetheina lai dinga. Keima leilam mihem a Kuki Zo chate la he Lalpa. Chitlouna, themlouna te tamtah nangma anga ding. Aleu le. La chate chu nangin tu chunga hin lei koudohna. Achom mi te la lungsetna nangin la hung suklat chet jeng le la min loupi chu pagin la angsun kipak thu kahung tun ahi. La o ka ngainom gol tah a Lalpa lei gendoh peh te hi. Jui jou thei ding le semdoh jou thei ding le la chate chu nangin ma hung pui ding la panpina kahung don ahi. La loupina le la thilhitheina le la malsomna bangkim jouse te chunga. Nangin la chate lei tha tham louna hi maban le nangin hung pui tou jing dingin. La khut a kikolsak in la panpina te chunga in kipak thugen pumin. Jehovah jouse hi. Ahung i de thisan eitan Nazareth Jesu minin kahung don ahi. Kon sa den. Sa le jong le. Pai tan to ni dam nan to tin. Tuni chu mi tam te het sa hi. Tuhin, Hoipi Nenem in Pathen vahchoi la in sapi diu ahi. Pu Peter in, chulai Pathen in eivil nau, eihoupi nau, kitoh a, Pathen vahchoi la nasim chu, Pi Nenem in in sapi diu. Hiche sunga chu, tunia sun a ina phondoh uva chu, light hung talou jeh a hi, generator pha ho tunia hi inneipan liter 40 ana la in, chukit le Nu Martha Tuibong in jong aman liter 20, eiho toh kijah to mat lou jeh chun ana thal in, liter 60 hi ana kicho ahi. Kicho jouse ahin, chule, chulai mun a hin, ihet diu chu mitcho elbaina kong chet mo. Mi 20 val inneite toh hin. 20 a pat, 30, 30, 40 ti lah hi. Aphat sea um jing u ahi. Amaho, tu inam sung uva. Tuni in, Pathen in a-o le kamchang a eivil thei u hi, kibukim lou ho. Chukit le evangelist nu, evangelist pu. Amahon Pathen nga, Pathen dei banga natoh jiuva tunia hi eivil thei u ahi. Hia chu tuni in, kibukim lou ho ding. Chukit le, thao in mai kichohna diu ho. Chukit le Pathen le cha. Chulai mun a hung jeh a, a mission in lopi lou um ahi, ti tunin geldoh kit utin, cho jouse hi pankhom nau dingin collection nabol utin, tuin Pi Nenem Pathen vahchoi la sa dingin phat kanpe, nute ho in, tokhom in lopi lou ding kipa min te. Chulai a, mai, chulai kitupa hi thei na. Bol lou na. Pi Nenem, kipa nau vetsah, khut ha beng beng kit ute. Gotna ho neo jong Pathen vahchoina kasan nom e tin ama hung kigong in tin. Akigo jing lai in, Thuphon khat kanei nom in. Hichu ipi ham tile Pathen in tu chunga chilai muna akamchang o a eihoupi nauva apoimo pen tah le igil nau pi pen tah chu Lhagao mangthai ho Pathen thu seipeh a pengthah sah ding. Lhagao khat aman sangin vannoi leiset pumpi aman ding kadei joi ti pa hi. Hichun chilai mun a hin counseling hi vel 26 gal sungin aum tan, anoiya chilai tounau noiya hi mi atampen a hi 200 kan ahi. Vel 26 akibol tan gal sungin. Pathen lungsetna jalin mi tamtah hung jingin, huhhingna thu ngai Evangelist Pu Pathen amangchan, mi tamtah in pengthahna neiyin, in langa kipah thanom tah in, mitlhi pum a kile jingin ko mangin. Jia nikho hi chi counseling nikho ahitan, Wednesday. Ipi dinga Wednesday ni kibol ham tile, school chapang kailou ni ahi jeh a chu khangdong tamtah, lhagao a ina neilou, pengthah lou tamtah i gamsung uva um jeh a chu, hiche jouse khohsahna jal a school kailou ni kibol ahin. Jingkah pung 10 a pat a in noi langa min kijih ji ahin. Mi 200 chunglam vang kila talou ding, ahung masasa ho, hiche counseling a jao thei ding ti chu kahin hetsah ahin, pu lang ho neo, kigong lou ham. Pu lang ho neo Pathen vahchoi sa ding kahin tou e. Kipa umin, hitabang phat phai nanga jing u Pathen in tunia, kiphung nia, mi tamtah kisukhom ta jing Jesu Pathen loupina chang hen lang. Kei jong kalanga, kahung doh le, chi thuphon nang kahepon, kahung doh le, thuphon nang chu, kan jao phat na, langa kahung doh, kakila, kipa mama jing Pathen in, ko mama bang jing na. Kei jong kin jao. Ija jing sa jing jong le, Langa kei kamna khu, het ding katao thompi ding kona cham lou kona langa khu, het ding hinte, in chu het su kei het, amo thom an chu, katao na chu, kum chu ka kitao na ro, ai ba mi Pathen se dia kona mo chu, sanam ta ke pa in, amo jong, Pathen bo ke, tun la chu, ti ma lang. Ya ni sa le, bas le na sa. Ko pastor English Godown lou neo, town mun a lou le, front line. Kipapi um tah, golang ahin. Amai kipapi vel san khun ha beng beng kit ute. Pathen angsunga i tokhom ho thandoh dingin Pastor Letmang aman kou utin. Aban le Pathen vahchoi la in sa khom kit u ahi. Pathen janan bonchan mitsing hitiu. Van le lei sunga thil um jouse chunga thunei vaihom jing ka Pa theng Pathen. He Pa, tuni lha a paisa kan tokhom ho hi mun chom chom a bang le ju mun a, abang le mun dang dang a chi chom chom in hung vaitham min tin. Tujan in He Pa, na lenggam a dingin, natohna dingin, Pa, hilai nei lhenpeh nau mun hi ahung lhung tan, ahin toh jouse nangin nahesoh kei jin, lungset tah in He Pa, vana konin phattheina chu. Amen. Tua sanga tampi thilpha bolna katoh jom jing theina diuvin, atoh jouse chunga phatthei kataovin ahi. He Pa, hiche paisa hi aman kamatchah nau ding toh la kamat theina diuvin, He Pa, nangin chonsetna kaum lai tah uva eihung lhatdoh u ka Pakai Jesu mina nakoma kalhan ahi. Amen. kum 6 ahin, Pathen vahchoila nasa khom kit inte na, mipi. Ading thei ding u tin. Asa he jeng in, laiya mi louna, mi umna louna katou vang hin, mi hu hin. Ei khat in, ka jacket toh la sa he, mo jong sang sa na sa mai tiu hin. Ading thei ding u. Pathen vahchoila, Pathen ana vah khom u te. 15 tabang inei nalai uvin. Pathen dinga taona na mang kit ute. Tunin Pathen in avohsah pen lhagao mangthai. Pathen, lamkai long ha, Pathen phone in bol uvin, na tari ni. Fan ho hi that tari bo. Generator hin jo lou hin. Lai fan hi koi ba nei bang, koi phone nei bang he. Fan bol ko tin. Lai hi mun tin supply jing chu na jo poi. Pathen henga taona mang ute. Nam sunga lhagao mangthai tamtah. Thina dam lam jona kitol jing lai ho. Hiche jouse huhdoh dinga hi Pathen in alhacha ho nganse. Tuni chilai muna Pathen lhagao in eihoupi nau hi Pathen lhacha hon ahethem poi. Amahon ahethem teng le, amaho jouse nam sunga lhagao mangthai ho hi ahin buipi ding. Pathen thu huhhingna thu ahin hil ding ahi. Tunin atahsan lou lai Pathen lhacha hon ahin tahsan a, Pathen akhohsah pen lhagao mangthai ho ahin buipi, ahin buipi theina ding taona mang ute. Nam sunga lhagao mangthai ho jouse taona nei utin. Taochaina evangelist bang ho in nei utin. Ni thei dan chin lhagao mangthai ho dingin Pathen in taona ana nei ute. Pathen lhagao thuphon ema. Chulai muna Pathen in angailutna sangpen a eikou nau tahsan thei lou Pathen lhacha tamtah aum e. Chulai muna taona nangma chi lou ding. Chulai mun phai khat Pathen in ana nei poi, mun tina tao thei hi. Mun tina Pathen thangvah thei hi tia seiya. Pathen eihoupi nau mun tina Pathen thangvah. Tuni nangho jouse tao te. Eihoupi nau, o, eihoupi nau, o, Pathen in lhagao mangthai, Bangladesh pumpi sanga lhagao mangthai ni ei ko pa hi, Pathen na ko he thim le ni. Pathen na ko sa pen lhagao mangthai. Lhagao mangthai ni sa ni Bangladesh pumpi, mangthai ni ko, ti Pathen na. Tunin, hiche Pathen chun tunin, Kuki lam mite ho. Tahsa ka vai thi lam lai ta. Thina dam lam jut lai ta ba. Tunia. Angailut sangpen a. Inam lamkai ho ko ba. Abana ho na ko ba. Abana pastor ko ba. Chule mipi ho ko ba. Thilse bolnau, Pathen deilouna vaichonnau ho, Pathen deilouna vaichonnau, ikoi thang ho, sum le pai hona ho, ju le sa kongsan ho jouse. Idalhah uva, Pathen o hi, Pathen ipi seitu ham, Pathen ipi la hi, Kuki Zo chate ho hi. Hibanga hi, namdang sanga hi, atumai lai tumai ho. O, kan dia lam Pathen cha, ta chulo jama. O, Pathen o hethei lou ho ta. Ni. Pathen o sua, Pathen la cha, ahilou le, hou lamkai hi man. Ahilou le, pastor hi man. Ahilou le, houbung lamkai hi man. Ahilou le. Pathen le lam na tong na, sang pai ni kitian mana. Pathen a sung hu ni Pathen kimu ko ni. Pathen a sung hu ni Pathen kimu ko ni. Tuna Pathen pai ko ho ni Pathen a sung hu ni. Tuni na na na. Pamane tu ke Pathen ho. Pathen in, a lhagao mai in tu pha na Pathen lhagao dem ho. Ta tu ke. Pathen in, ahoupi uva, atahsan thei uva, Pathen angsun be louva, Pathen toh dinga seitu hi, ananse nau, lhagao mangthai buipi uva, lhagao hin nei nailou ho, tamtah inam sung Kuki lam mite, inam sunga lhagao mangthai ho, ahuhna sot te thei na ding. sangjing eingailu Pa Pathen Pakai. Nangman nasei ho kajah ho, tuni chan geiyin kalung uva alang jingin. Ahi deisel in Pakai, nangma neikipeh bang uvin. Bible hinna lekha theng hi vannoi pumpi a dinga kapeh ahin. Tu chunga Kuki Zo chate kahung ding nau hi, nangho nam mite navangphatnau ngailutna chungnung pentah ahi neiti lou uvin, namin loupi kathangvah u ahi. Pakai, tunia nangman nasei banga Bible kalval a achunga jong thunei thei keima kahi, nati jal nangma kathangvah u ahi. Tuni nangma o le nangma kitepna le neivilnau hethem theilou lai ho ding kataopeh uve Pakai. Ama chihna thepna kisong ho jouse in, mihem chihna le thepna kiti hi nangma angsunga dinga imacha ahipoi ti hi kahe uve. Hijeh chun tunia Pakai, kanam sung uva nangma tahsan theilou lai ho, nangma jal vanga tahsan theilou ho jouse in, nangma tahsan uva Pakai, kanam pumpi uva tahsan kha, ngailutna kaiteng uva ahile, pava kalhun ding u ahi ti hi, neikipeh u ahi jal in Pakai, lungset tah in katahsan sung kei thei dingin koma katao u ahi. Katao jouse u nangma phattheibohna dinga, huhhingpu ka Pakai Nazareth Jesu Christa min in koma katao u ahi. Amen. Pa min Pathen vahchoi la i sa uve. Ila chang la sa jong i bol tauvin. Phat jong sot tapoi. Koima phat mang man ding um talou ahi jeh chun, Pathen henga i lungthim uva Pathen na thangvah u. Kipchan in ana ngah ham ham. Ana pang u te, ajeh a kasei bang, Pathen in tu chunga hi lhagao gal le tahsa gal eipeh khom u chu. Tahsa jong gal isat diu, lhagao jong gal isat diu. Ania isatna diu mun chu chulai ahi diu. Chea chu August 31, 2023 nikho a pat a, tuni chan geiya hi chulai a hi nam lamkai Pu PS ahin, Evangelist Pathen lhacha ho, Pastor ho, chule lai Evangelist teni, nute, nungah, gollhang, chapang tamtah in chulai mun a hi hilonga taona tuni chan geiya hi iman u. Hiche jouse hi Pathen natoh le Pathen imapui lou ahile, sotna ichim gam a ikinah gam lou ta. Pathen ama tah hung kumlha a counseling in bol. Pathen angailutna ihung seipeh u ahi tuni. Evangelist teni koma chu, lhagao mangthai tamtah nahuhhing lhon tai. Nachunga kakipah tave e. Amen. Seipeh lou in huhhing lou in. Vana hinna lekhabu a min jih lou tame, seipeh lou in. Amen. Hiche nikho a pat a chu counseling class hung kibol a. Hapta masa Wednesday ni chu vel 20 le vel 6 kibol na ahi ta. Jing nikho le hung kit ding ahin. Pung 10 a pat a min kijih lut ji ahi. Tuni mi tam uvin, ajao na hung tam mai thei ahi. Jing nikho le ama hung chan chu ijao man diu. 200 val vang chu kila talou ding. Ajeh chu room in akat talou jeh. Pathen in nang lhagao jong, vannoi leiset pumpi sanga ait jo. Kei jong mi mo deh in ting, hijongle kei lhagao jong vannoi leiset pumpi sanga ait jo. Amen. Nangho jouse boncham kei uva, chulai kibukim lou ho, mitchoi baina kong chan mo, amo lhagao jong ait jo. Evangelist teni hin akum seh a camp ana bol u chu la. Chulai mun a hi hall kisa camp kibolpi a, kibukim lou ho, agam agam a Kangpokpi lang, Moreh lang, Singngat lang, Sangaikot lang, mun tina kibukim lou ho hi kipukhom a, kikoukhom a. Ahung lhun phat ule, ahung thah ho chu evangelist nun bahara pi pi jia. Akichai phat a bahara kipi a, bang kakithah a hitia chu Pathen na natoh nei. Kibukim lou hon lhagao angailut jeh a chu, Evangelist nu ana tohna a service resignation ana pe a, hiche ministry ana bol e, sponsor bei a. Officer hi chu evangelist nu hi welfare a, ajipa sepai pa na welfare a instructor ahi. 40,000 a pat 60,000 kikah sang mi. Hiche chu resignation ana pe a, cheng khat jong sponsor bei a hi tunia hiche ministry ana bol e. Ahivang Pathen ana vahchoh Pathen, atahsan jal a Pathen a hung kingamto peh a. Adamlou taona mun hong khu, maicham eimani koi nom ngam kikoi. Pathen a cha taona mun ho, idam nau ahipoi, igamsung a hin, taona reh nom chu. Hijat na koi ding, hijat ahilou le theilut diu ahi. Laiya taona maicham vang hi, eimani koi nom ngam kikoi ahi. Pathen in hitobanga a service kisan hainan ti a, kibukim lou ho, lhagao khosa le ministry ana bol a, kum sia camp ana bol a, kibukim lou ho koma, Pathen thusei aha sei pen chu, kibukim lou ahivangin, vangam a quota inei pon. Ipen thah lou a le, damun. Chu kiha sei pen e. Tunia kibukim lou ham quota neilou le, tunia hung, minu mipa nunga gon ham, eiho a jong um ponte. Ipen thah ngai, kapen thah ngai, kapen thah ngai. Hichun, Evangelist Pu Pathen amangcha in, Pu Hingna thu simple tah in, Bible tah kitoh in eihil jing uvin. Hijeh chun, hung thei chan, hung dingin, Pakai min a del na kan nei nai ve. Pathen angsunga, Pathen thangvah pumin, ilungthim cheh, ilungthim cheh uva, taona nei pumin, pan lau te. Kikoi lou te na. Hallelujah. Keima, na pao jing Pathen, atahsan ho dingin, kakitepna bangin, kavantil te kahung ding, kahung hetsah ding ahi, katia, ahung hetsah bangin tunin, kakitepna bangin, keima atahsan ho dingin kahung tai. Vannoi lhat dinga kahung a chu, mi jouse vannoi pumpi a dinga hung kahin, tu chunga hi nangho nam mite, atahsan a hung nei thei dinga kahung kahi. Thilsem jouse chunga thanei vaihom, thaneina Pathen in kakitepna ho ipi athon um ham? Tuchana kahinpui nao hi mihem chihna ham, keima puihoina ham? Katahsan nangho kachate dinga kakitepna athon hilouva, atahsan ho jouse chunga nasam jang chao jong tongkha louva kahinpui hoinau kakitepna hilou ham? Tun jong Na pau keima in ka kitepna chu tuchan in ka tohdet jing nalai. Nangho mi khat toh, na galmi teu 30. Mu thei a jong. Ka khut jep lam, gal jona pha jep lam, ka khut jep lam ahi. Nangho panpi ngaichat teu dinga, panpi dinga anaipen a um jing na Pathen u keima kahi. Atahsan ho jouse, na gamsung le nangho venbit dinga, ka vantil te, ka koipi jing nahiuve. Tunia, chao a ka houpi nau hi, nangho tahsan chate din kipa nikho na mang uvin. Na mang uvin te diuva da nikho hi. Ka sopa Elijah tahsanna hangsan tah ding bangin nangho jong hangsan tah in tahsanna dingbet jing un. Elijah Pathen, Elijah hou Pathen chu ijakai thilbol thei, hatchungnung na Pathen u keima, keima angsunga hilou, ka vantil ho angsunga jong a Pathen u chu ding jou lou ahi. Tunia na gamsung u venbit dinga kakoipeh kavanchel ho hi, hiche muthim vaipo ho sanga chungnung jo kakoipeh nahiuve. Nangho nakipah uvin, nathagau uvin. Amen. Gamsunga nam pumpi uva, kakou ngen kanam mite adang ho. Nangho banga kipah dinga kakou. Nanam pumpi uva kakouna adang ho ilang gel tauvem? Hiche hun kipana le lungmonna neipouve. Atahsa lunggel in agel uvin, achihna uvin thil tampi agel nai. Hijongle atamjo khu keiya kona vahmang le jammang jong tampi aum tauve. Keiya khu hung nung kou lou uvin. Keiman kasemsa le kathisan a kalhatdohsa, kanam deilhen kachate nahi bouve. Keiman atahsau ahinau sanga, alhagao ngailu hingjingna Pathen u joh kahi. Tunin keiman kakou nahi, kahenga hung uvin lang, hinna thu hi hung ne uvin kati ahi. Ajeh chu mihem chu chang hah bouvin hing ponte. Kakama kona Pathen thu potna joh hing ding ahi. Nangho lungding lau hih uvin, alungding lau jong naum uve. Nachung uva kakitepna ipi athon um pam? Keiman kasei ho akipel jong khatcha um kha naipoi. Kitna ding ni angai tan. Hijeh a chu ka nam dei ding ka it ka chate ho. Na pui a ka hung kit ni teng le, kimai kima i kimuto kit diu. Ka ngailutna jal a, ka ngailutna kamcheng a ka hung vil nahi ve. Hiche nikho teng chule, ahoi mun le akisihna umlouna diuva, amu ho, amu ding ho, kaitho a hung kai diu ve. Na nampu, na khahdohna diuva, hiche thil ho hi keiman kahung sah ahi bouve. Hijeh chun na nam sung uva ngailutna alhadai tan. Nangmaho kichang chihsahna le nangmaho kichang ngailutna in na natong gam tauvin. Ka houlhacha ho jong ngailutna alhadai gam tan. Nangmaho kingailutna nading tauvin. Na nam sung uva kingailutna aum kitna dinga achoh thou a keima kahung ahi. Ka oja ho, ka chate, mi hampha nahi uve. Nangho dingin keiman mun kasempeh sa aume. Nangho, hiche vannoi leiset chon in chon kahih uvin lang, keima nei ngailut u le, kathupeh dungjuiya nanit uva, nachon ding u ahi. Ajeh chu keiman ngailutna ponte a tonsot a bouna lo theina diuva, cross chana kathisan a ngailutna jal a kachohdoh sa nahi uve. Tunin damna ngaicha mi phabepna um uve. Tupat tah jong nadam tauve. Nakichol kah uva nom a, nakichol kah uva dam jong dam diu ahi. Ajeh chu keima, Hatchungnung Pathen, huhhingpu le damlou te dinga damna Pathen kahi. Keima o kidangsa na um uve. Tunia hiche tahsa hi kaman lou a le, thing le go ho, son ho jong hung aodoh thei nalai hi. Ajeh chu keima kitepna le kathucheng hi koima adal jou le ating jou ding um ponte. Ajeh chu thil um jouse, hiche vannoi leiset pumpi a thil um jouse hi keiman kathu a kasem ahi bouve. Keima thupeh le keima thilgon ating ding koima. Hingjing na Pathen u, Alpha le Omega kahi. Nao lungneo hih un, ijeh inem itile atahsan ho chunga kavantil, chirup vantil kakoipeh jing ding ahiuve. Tun jong atahsan ho lah a Pakai vantil hon aumpi a, apuihoi u, ahethei, alungmonpi le ahethei jong nalah uva aume. Pakai Lhagao Theng, Pakai vantil ten eiumpi e, eilhanpi mong mong e tia akihetchen le alungmon nalah uva naum uve ti. Hallelujah. Praise the Lord. Lungthoi hih un, lungneo hih un, lhadai hih un. Ajeh chu keiman kahoupi jing uva, kalhanpi jing uva, kaumpi jing ding ahiuve. Hallelujah. Kaphattheina changa, kaphattheina sima, akigel doh jong naum uve. Kelngoi vahmang atam nalai e. Hiche ho khu khom dinga hung kai bouve. Ajeh chu nangho lhagao khat man sangin, hiche vannoi leiset kathilsem jouse mang jongle khoh kasapoi. Hibanga chu kangailut kachate nahiuve. Kakom hin bel uvin. Hung nai uvin. Ajeh chu hiche vannoi muthim vibe ho soh a, tangdon jong natam nalai uve. Hiche khu akigentah nauva kona sulham ding le soh a kona phatto dinga nangho atahsan chate ho kangansena bang uvin, machal jing uvin, panla jing uvin. John 14. John 14. Atahsan ho tilkhouna le, keima lou chu koiman tonsot hinna amu lou ding, photchetna le, keima chu thutah le hinna, tahsan a nadinbet jing theina diuva kahoupina nasim lhah u ngai e, John 14. Simin kate, Gospel John, bung 14 a pat, bung 14 sung sese hi ding. Achung thupi chu Jesu Pathen hingjotna lampi ahi. Chang khatna nasim pan ute, nangho lungkham hih un, Pathen tahsan un. Keima jong nei tahsan un. Kapa in a chenna in nom tamtah aume. Umlou hile najah uva kasei tahih ding ham? Ajeh chu keima nangho ding mun sema che ding kahi. Chule nangho ding mun sema kache ahile, keima umna chu nangho jong naum theina ding uvin, keima hung kit ing ting kahenga dinga kahung pui ding nahiuve. Kachena ding mun alampi nanghon nahe nauve ati. Thomas chun ajah a, Pakai, nachena ding mun kahe louva, alampi iti kahet ding u ham? Ati. Jesun ajah a, Kei hi lampi le thutah chule hinna chu kahi. Keia chelou chu koima Pa kom alhung poi. Nanghon keima neihe leu chun kapa jong chu nahet ding u ahitai. Tua kalvang hejong naheuvin, mu jong namu tauve ati. Philip in ajah a, Pakai, Pa chu neimusah un, hichu keiho dinga phaset ahi ati. Jesun, Vo, hichu keiho dinga phaset ahi ati. Jesun, Vo Philip, keima hitichan nangho toh kaum a jong neihet lou lai ham? Keima eimu a chun kapa amu ahitai. Achutile Pa chu neimusah un iti nati ham? Keima Pa a kaum chule Pa jong keia aum. Hiche hi natahsan lou ham? Keiman nangho jah a thu kasei chengse hi, keima chama kasei ahipoi. Pa chu keia uma na atoh ahibouve. Keima Pa a kaum chule Pa jong keia aum. Hiche hi neitahsan un. Ahilou jongle na kitong chengse jeh tah hin tahsan un. Keiman tahbeh beh a kaseipeh nahiuve. Keima eitahsan a chun kathilbol chengse hi aman jong abol ding ahi. Asanga lenjo jo abol ding ahi. Keima Pa henga kache ding jeh hin, chule Pa chu Chapa choiahna aumna dinga ipi hijongle, keima mina nathum chan u chu kabolpeh ding nahiuve. Keima mina nathum ding u chu ipi hijongle kabolpeh ding nahiuve. Keima nei ngailut uleh ka thupeh ho naneh ding u ahi. Keima Pa henga taoving ting chule aman nangho umpi jing ding, lhamonsah achom dang khat napeh ding u ahi. Hichu Lhagao dihtah ahi. Vannoi in hiche chu asang thei poi. Ijeh inem itile ama chu mu jong amu pouvin, he jong ahe pouve. Nanghon vang nahe uve. Ajeh chu ama nangho sunga cheng ahi. Um jong hung um ding ahi. Keiman nangho kaihoi beijin dalha pouvinge. Naheng uva kahung kit ding ahi. Chomkhat joule vannoi min eimu lou ding ahitai. Nanghon vang neimu ding u ahinai. Ijeh inem itile keima kahinge. Nangho jong nahin ding u ahi. Hiche ni chule keima Pa a kaum, nangho keiya naum u. Chule keima nangho a kaum hi nahet ding u ahi. Kathupeh ho neiya chule nit chu eingailu ahi. Chule keima eingailu a chu ka Pan angailut ding. Chule keiman ama chu kangailutna ahenga kakiphon ding ahi ati. Judas Iscariot hilou chun ajah a, Pakai, itia hitam, nangma keiho henga nakiphon a, vannoi mi henga nakiphon lou ding chu, ati. Jesun adonbut in ajah a, mi eingailu a chun kathu anit ding, chule ka Pan ama chu angailut ding, chule ahenga chu kahung uva ama chu kachenpi ding u ahi. Keima eingailu lou chun kathu jong anit poi, chule nathu jah u hi keiya ahipoi, eisola Pa a chu ahibouve. Keiman nangho kaumpi patna thu hicheng hi kaseipeh nahiuve. Ahinla Pan kamina ahinsol ding amonsah Lhagao Theng chun ima jouse nahilsoh kei ding u. Chule najah uva kathusei chengse hi nageldoh sah ding u ahi. Lungmon kadalhahpeh nahiuve. Kalungmon kapeh nahiuve. Kapeh hi vannoi mi peh bang ahipoi. Nalung u donsah hih un. Kicha jong kicha hih un. Keima kache manga chule naheng uva kahung kit ding ahi, kati chu naja tauve. Neingailu leu chun Pa henga kache ding hi nakipa nathanop ding u ahi. Ijeh inem itile Pa chu kei sanga chungnung jo ahi. Ahung guilhun tengle natahsan theina ding uva, tua aguilhun masanga najah uva kasei masah ding ahi. Najah uva thu tam sei taponge, ijeh inem itile vannoi lengpa hung ding ahitai. Chule aman keiya imacha aneipoi. Ahinla keiman Pa chu kangailut, chule Pa chun eithupeh bang banga na katoh ahi. Ahi hi vannoi min ahetna ding ahi. Kipatdoh un, hikoma konin che tau hite. Hicheng chu. Akicheh sel na. Pathen thangvah in umlang. Hiche thudol jong chun naja tauve. Ajeh chu vannoi henga kahung kit ding hi thu hi keima kakikah poi. I hethem theina um mo lai chu agil le. Vannoi henga kahung kit ding hi keima kakikah kha poi. Ajeh chu tua hi Lhagao a kaumpi nahiuve. Hijeh a chu tua najah u aw hi Lhagao Thenga kahoupi nau aw ahi bouve. Lungdong hih uvin. Lhagao Thenga kaumpi phat nahiuvin, tua najah u ka aw kahoupi nahi. Lhagao Thenga kona kahoupi na aw chang ahi. Ajeh chu, kathu jong nangho lunggel sanga sang jo ahi bouve. Kalampi jong nangho lampi sanga chungnung jo ahi. Kei dingin ijakai ahi thei. Nanghon natahsan uva le, kathilbol ho sanga sang jo jong nabol diu ahi bouve. Tun hiche tahsanna kibulphu dinga chu keiman kakou nahi bouve. Ajeh chu kei a kon lou chu aga um ponte. Kei a kona ho bou chun ga asuh diu ahi. Ngailutna nana mu katun ding ahi. Tunin keima nei ngailut uva le nangho nahinna kom kingailut uvin. Koi le ahinna kom ngailu lou chu keima eingailu ahipoi. Koi le keima eingailu a chun, amichan kompi ahinna kom angailut ding ahi. Hiche nanampi diuva nagou le, hiche ngailutna chu nanampiu kitungdoh dinga keiman kakou nahiuve. Hiche keima lou chu ga pon tin, mangthah ding ahi. Ajeh chu kei a kon lou chun tonsot hinna neilou ding ahi. Ajeh chu keima thutah le hinna chu kahi. Keima kon lou chu koi hile, Pa kom vangam lhung ponte. Nangho ngailutna kibulphu a tahsan ho, mi hampha nahiuve. Ajeh chu nangho din keiman gou kasempeh tai. Tuni chan a nanam sung uva, ka o jal uva tahsan nailou ho jong hin pui uvin. Ajeh chu tonsot hinna lamvai tam uve. Nangho kipa banga, nangho chan banga, amaho jong achan theina ding uvin. Nangho khat le khat kingailu to cheh un. Hiche ngailutna chu nanampiu katun ding ahi. Tunia, nakipanau sanga sangjo namakho uva keiman kakoipeh jinge. Hiche kipana khu dollar heilai nahiuve. Thanom uvin na hat uvin. Hiche nikho chu nai taje. Tunia nakipana sang uva sangjo. Tunia nalung uva nagel u sanga sangjo kipana chu kakoipeh nahiuve. Ajeh chu keiman nataonau kasange. Nahisona ho, nataona ho, kacha thona lang ponte. Muthim dang kal jong nachung uva um thei tapoi. Amen. Tunin jong nalungthim uva naginchat u, muthim nakichatna ho jong kavantil Michael in nalungthim uva kichatna nakoi nanei ho jong asuhvah peh tai. Hallelujah. Ajeh chu hiche muthim thangphal hon amaho dingin panmun anei tapouve. Ajeh chu, ka maicham mi nasem kong uva, nataona ho khatcha athon in um ponte. Maicham mi nasem kong uva, keima toh nakihoumat uva, nataona ho keima lunglhai napen ahi. Ati akhang umlouva nalhusuhna ho jong. Hiche nanampiu hin salvah pe tante. Tunin, hiche hethem theilouva, ama chihna kisunga, kahou hacha um ho jong, keima thupeh a bou chon ahi bouve. Keima thu a bou chon ahi bouve. Nachung uva muthim lhangkhal kakitepna bangin umsah ponge. Umthei taponte. Nangho atahsan ho mi nunnom nahiuve. Hiche leiset a bou pon tin, van mun a jong mun kasem peh uve. Hiche leiset a jong kaphattheina chang ding nahiuve. Khangson khangson a, atahsan ho natu nachateu chunga kaphattheina chu ding ahi. Achupan jong aum tai. Hiche ho khun kaphattheina ahin sim diu, hoiya kona hiche phattheina hung ham ahin ti diu. Hiche thil hi thil dang a kon ahipoi, van le leiset sempa Pathen a kon ahi, ahin ti diu ahi. Hiche kinepna ho chu neiya del jing nahiuve. Hiche kinepna chu Hiche kinepna hing jing chu, dela thei jing nahiuve. Amolso pe ding nahi tauve. Amolso pha nahi tai. Nakigel na sang ule, nakisun lal jeh na sang uva, phajo le, hoijo le, lenjo a, phatthei kaboh ding nahiuve. chu kamaicham nei nati kong u. Hi, akhang akhang a kaphattheina nachan uva, mite otchatna hung chan diu ahi bouve. Hiche ni teng chule, hingjing na Pathen u keima kom nahin bel uva, nakipana u mitlhi puma kipa thu nahin sei diu ahi bouve. Tunia nathohna ho, tunia nakana ho, khatcha keiman athon in koi ponge. Nagal u jong keiman kasatpeh a. Ajeh chu keiman kanam deilhen kachate chu akhang akhang a kapuihoi a, agal u jong keiman kasatpeh ding ahi. Israel te chunga keiman na kana tohna. Jericho kulpi aching kon nangho mi hin phatna ham? Ahilouleh keima thupeh nanei jiu ham? Tuni nangho dinga jong hiche tobang koi bouve. Kathupeh nit jo jeh a bou keiman hiche mun hi kalosah ahin. Tunin jong, nangho thahatna le nathisan uvin, gal a nakisong jiuvin, hiche vang chu hilou ding ahi. Keima thupeh nanit jal uva bou. Kathupeh nanit jal uva bou, nalolhin diu ahi bouve. Keiman kasohpa galsat dinga, kalhachapu Gideon kakou a jong, ama hina akisunna lou dingin, ani asanga asinga simin kanung solin, keima tahsan a kathupeh banga chon dinga, mi 300 bou kalhenpi ahi. Hallelujah. Gal jou a hung kile teng ule, hiche gal hi keima Hatchungnung Pathen jal a mina kajou ahi ti ahet theina diuva, sepai 300 bou gal kajou pehsah ahi. Tua jong nangho hi, nangho hina nakisun sang uvin, keima thupeh tahsanna jal a nadin uva le, mi khat in jong Naga miteu najamcheh sah diu ahiuve. Ajeh chu, hiche phat le chun, hiche keima Hatchungnung kaphattheina kon ahibouve ti hetauvin ati. Second King 6. Tun jong nangho atahsan ho, tahsan a galsat ho le tahsan a ding ho. Keiman kasatpeh le, gal keiman kasatpeh le, keiman kajopeh. Chule kadinpi nau vetsahna. Nangho nampi diuva, atahsan ho dinga. Second King 6, 8, 23. Second King 6, 8 na pat. Ana simdoh kit ute, Second King bung 6 chang 8 na konin hin sim nge. Elisha le Syria mite. Syria lengpan Israel te dounan gal ahin bol kit in, asepaite chutoh lungthim akhengto uvin hitin asei e, hitobang bang mun lai ho hi keiman ngahmun semna kanei ding ahi, ati. Ahin hichea hin Pathen mipa hin Israel lengpa ahil masan, hikom langa ko Syria mite hung kitolsuh diu ahin, hijeh chun hiche lampi ko naho pah louna din kicheh thei in ati. Hichun Israel lengpan jong Elisha seina muna ding chun sepaite asol pei kit in ahi. Ajeh chu hitia hi Elishan lengpa chu ahil masah dem jeh a ahile, lengpa jong kigingsa a um thei ji ahi. Hitobanga hi khatvei val, nivei val jena ana bolsa ahitan, huh jong ahuhdoh jingsa ana hi. Hitobang thil abolpeh jeh hin Syria lengpa chun alungkim lheh jengin, hijeh chun asepaite akouvin ajah uva aseitai. Eiho lah a koi pentah hi Israel lengpa panpi ihiuvem, neiseidoh peh lou diu ham, tin adong e. Hichun asepaite lah a mi khat chun aseiyin, koimacha apangpoi, vo kapu lengpa, amavang nangman najalkun indan sunga nasei chu, nasei thu jouse hi Israel te lah a cheng themgaopa Elisha chun Israel lengpa jah a asei thuthu ahibouve ati. Chuphat in Syria lengpan jong aseiyin, cheuvin lang gavet hile tauvin, ama chu hoiya um ji ham, gamelchih un, keiman mi sol ingting kamatsah ding ahi, atin ahi. Chuin Syria lengpa jah a chun min aseipeh tan, vetan, Elisha chu Dothan khoa acheng e, atipeh e. Hijeh chun Syria lengpan jong sakolte le kangtalai tampi toh sepai tamtah asol tai. Amaho chu ahung uvin, jan laiyin ahung kitol lut uvin, khopi chu aum tauve. Jingkah chun Pathen mipa Elisha sohpa chu jingpi tah in athouvin, agapotdoh a ahile, vetan, khopi kimvel a chun sepaite le sakolte chule kangtalai tampi ana kigol kimsoh jeng uvin ahi. Chutah chun Elisha sohpa jong apeng jah jengin, Vo kaden, he pu, ipi iti ding hitam, atin ahile, Elishan jong aseiyin, Kicha hih in, ijeh inem itile amaho panpi ho sangin eini panpi ho atamjon, ahatjoi, ati. Chuin Elisha chun atouvin aseitai, O Pakai, nahenga katao ahi, hichepa hin amudoh theina din amit teni vahsah tan, ati ahile, Pakaiyin gollhangpa mit teni chu avahsah peh in, hijeh chun aman jong amudoh tai. Hichea hin vetan, Elisha kimvel a molsang pumpi chu sakolte le kangtalai jeng ana dimset jengin, meikong adeu jeju jengin ahi. Hichun Syria miten ahin delsuh phat uvin, Elisha jong Pakai henga taovin aseitai, Hiche mite hi dengin lang amit u chotsah soh keiyin, nahenga katao ahi, atile Pakaiyin jong Elisha taona dungjuiyin amaho chu amit u achotsah soh keiyin ahi. Hichun Elishan amaho jah a aseipeh in, Hiche hi lampi ahipoi, khopi nahol u jong hiche hi ahipoi, kanung hin juiyun, keiman namihol pau henga chun nalhut nauvinge, atin. Hiti hin amaho chu abonchan Samaria khopia apuilut peh tai. Amaho chu Samaria khopi sung ahung lut jouvin Elisha jong ataovin, Vo Pakai, hiche mite hin kho amu theina diuvin amit u hahsah tan, atile, Pakaiyin amaho chu amit u ahahsah peh in, amahon jong kho amu tauve. Hichun vetan, amaho chu Samaria khopi lailunga ana ding tauvin ahi. Israel lengpan amaho hi amudoh phat in Elisha jah a aseiyin, Hepa, amaho hi katha ding hitam, katha ding hitam, tia adoh ahile, Elishan adonbut in, Amaho hi natha lou ding ahi. Nangman chemjam himhat le thalpi kapthem a soh changa nakai ji ho chu natha ji nam? Amaho hi an nehsah jon lang, twi donsah jon. Chuteng amahon neh uvin tin twi adon diu apupau lengpa henga nungche kit ding ahiuve, ati. Hijeh chun Israel lengpan jong golvah nasatah abolpin amahon jong aneh uva adon chim phat uvin asol mangin amaho chu apu henga ache tauve. Hiche kal hin Israel gamsunga mi chom din Syria mite ahung kit tapouve. Keima natahsan chate dinga kavantil ho kangahsah le kasohpa Elisha. Kasohpa Elisha chunga kavantil ho ngahmun kasahsah banga, kasahpeh banga, nangho chunga jong kavantil te ngahmun kasahsah a, kaumpi nau aphotchetna le avetsahna ahi. Na lhagao lungmil u suvah uvin lang. Hileu chun na lhagao lunggel u le lhagao lungmil a kona hiche chu mu thei tauvin ati. Kha thei tauvin ati. Tunin alungling lau le akicha ho. Keima eimuchen louva, eitahsan lou ho chunga hiche kichatna lungmon louna chu um jing ding ahi. Ka o ja lou le keima eitahsan lou ho. Amaho dingin hiche akichatnau chu alenpen e. Ahin nangho, Ahin nangho, ka o ja a atahsan ho dinga, ka loupina namu be cheh na diuva, hiche thilgon hi keiman kakoipeh nahiuve. Ajeh chu ka vantil hon ngahmun nasahpeh uvin. Nagamsung kimvel uvin, Michael vantil in naumpi jing uve. Hiche thaneina jal a chu, tuni chana nagam u nahoipeh thei hoi lou ve. Nangho thahatna le nangho chihna in kisong hiuve. Hiche thil ho hi nangho atahsan ho jal a, keiman ka vantil te ngahmun kasahpeh uva, kahoipeh nahi bouve. Aphat aphat dungjuiya, hiche thil ho hi alamang thei jong keima kahi. Tun jong ka vantil khat eijan be dingin ahung in ahi. Tunia Praise the Lord. Tunia ka o ja dinga tahsan a mai hung khom ho. Ka vantil keima jen le dinga hung chu. Tunia hiche lai muna ka o ja dinga hung khom ho, nangho lah a damlou hahsa dam ding ngaicha ho, na dam theina diuva keima eijen le hung ahi bouve. Nangho dam theina, na chan theina diuva hung ahi bouve, keiman thu kape ahitai. Tuna chaina pen in. Lungmong le thanom tah in um jing uvin lang. Tahsanna keiya kikhai jing uvin. Keiya lou chu koima Pa kom hung pon tin. Ajeh chu keima thutah le lampi hinna chu keima kahi bouve. Keiya kon lou chu koima ga ponte. Keima kon bou chun ga so ding ahi. Tunin, na insung cheh uva konin, hiche kasohna pan tauvin. Na insung cheh uva keiya kona kasoh jong nakang tauve. Kasoh. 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 Gasoh. Gasoh. Na insung uva agasoh jong naum tauve. Kavantil keiman kasol tan, ama kona kahenga thu ahin seiyin, nangho hina kisudam jou talou ding, adam jong naum tauve. Nangho mihem hina kijendam thei talou ding, adamdoh jong naum tauve. Keima kon lou chun gasoh pontin. Tun jong na insung uva gasoh jong naum tauve. Keiya kona phattheina hung hi ding. Na insung uva ga nahin soh teng uleh, na insung u hin salvah intin, chuteng le na nam sung u ahin salvah ding ahi. Chuteng le na nam sung u ahin salvah teng le, na nam sung uva muthim vaipo ho thaneina um thei talou ding ahi. Tunin nangho tahsanna lhadai hih uvin lang, na tahsannau kituhdan in kibulphu jing uvin. Na meisem u jong ngah hih uvin. Na nampiu, na meisem uva konin amachal jing e. Na nam pumpiu nahin sem ho teng uleh, na Pathen u keima kahina hi jingin katin. Chuteng le, hin hethem tauvin ati. Kontho tah in pang jing un. Kahung kitna ding kavantil Gabriel kahung hetsah kit ding ahi. Nangho lungmong in kontho jing un. Keima che tange. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Pathen thangvahna sangpen eipeuvin. Tun hung khom a jouse mi hampha ahiuve. Ka o ja ding le tahsan a ka o ngai dinga hung kalsong ho jouse mi hampha nahiuvin. Adeh in tahsa dammona nei ho jong damna nanei diu ti chu Pathen in vangbohna thupeh anei ahin, damna hom dinga avantil khat eiho chunga damna hom dinga eisolpeh u ahin, mi vangpha chungnung ihiuve. Ihethem thei soh kei nau chu na. Ahile level sei ding aumpon, ahethem theilou i um phat uva le, hichea thu kiphong ho hi, lamkai dangdang ho in tujan kah jing nung thai dung le, hin jihdoh uvin tin, hin print doh kit uvin tin, jinglang le i simdoh thei a hung um pei kit ding tan na. Ahung ho jouse chunga Pakai min kipa thu seina bonchauvin avel Pathen phattheina boh hen lang. Tua hi, adang ihon isei ding bol ding aumpon, Pathen in ingansenau kin Lhagao mang mat ding i tahsan nau i suhdat uva, maicham mei ti kong jing diu. I nampiu hi, i chi taona mei a kona i salvah diu. Chuteng le, kipana chamkim chu i lolhin diu ahitai ti chu, abei lampi na tun lha a, achaina a seidoh u hintin. Pathen vahchoi khomna, Pathen thangvahna la khat sa khom u tin na. O loupi pen. Lunggel tah in thanom tah in Pathen thangvah u tin. Hetthei tah a keima damna kachang e ti i um am? Um am? Aum e, khut dam u te. Damna kachang e ti sesen Pakai ba. Praise the Lord. Atahsan jouse, Pathen in damna i nei thei ding uva thu eipeh u ahitai. I tahsan nau dungjuia damna i chan diu ahi. Pathen in thangvah khom u tin, lunggel tah in. La sa so kei u te. Nang ngailutna hethem thei nailou, nang sanga. RTCK. Tujana, Pathen na ngailutna in gel. O, chanei jasa jal kipa thusei. O, chukil le ba. Lungmonna le ama kun ma hi, kiphotchetna dinga. Hidu, apuilouna dinga. Tahsa damna te ho jong phatthei eiboh te ho kipa thusei te. Sana dangka choh thei, choh jou lou ding. Pathen, akoma Pathen na chang chu. Amen. Hallelujah. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord. Ngailutna dimset ka Pathen u, Hepa. Bai gei ngailou ka Pathen u. Na kikipna banga, tuni nilhah phatcha na chate ni hung gel jal in, ka kipah na min theng kan thangvah uve Hepa. Loupina le chaina sangpen nangma kahin pe uve. Pakai na phattheina ho, nei houpina ho, Pakai. Thupi kasa uvin, lamdang kasa uvin. Asei ji kahe pouvin, alethuhna ding jong kanei pouve Pakai. Adeh in tahsa damna geiya, nangman phatthei neiboh jal in na min theng kan thangvah. Ngailutna la khon te nei chan uve ti kamu uve. Na min theng kan thangvah uve Pakai. Ka lunggim uva, keima min lunggel a, ka kisun uva, keima lunggel a. Ka ngaito teng le kichatna le thilsoh ding tampi ka chihna uvin ahung pot jin. Alhung ding um teng jong le na chate ngailutna nangma tah in hung vil jiuvin Pakai. Ka boina bonchan nei thengin pe jin na min theng kan thangvah uve. Nei ngansena kin ho tong jong theng in na chate athah in phatthei neiboh cheh uvin lang. Tunia hi komun a hung pang ho jouse le online a hung pang ho jouse ka nam pumpiu. Athah beh a tahsanna. Ka mit u nangman nei suhbah piu, ka nei hetchen sah ding kahung taovin ahi. Lhagao mang man ding le ka nam sunga kingailutna ana lhahdai a, keima chihna kana kivaihopna te ho, adihlou tampi te ho suhdihna dinga tujan a thil tampi nei jahsah te ho molso thei ding le ka nam pumpi uva dinga hilai muna nei ngansena u maicham nei sem kon jing thei dingin khat cheh in nei lhanpi tauvin. Nei umpi uva. Tua na phattheina, lolhing tah program kaman chai na chunga na houpi na kajah na ban uva, in lang cheh a kile ding kahiuvin. Ka in mun cheh a nangman neipuilut uvin lang. Jing nikho thai nikho kamalampi uva nei ngansena kin ho tong jom kit thei dingin. Kabonchauvin kipa thu seiyin, kahinnau, kaphahnau, kanam pumpiu, nakhut a hung kivopsah in, kabonchauvin eihuhhingpu Nazareth Jesu Christa min theng pana kahung taokhom u ahi. Amen. Phatchom Pathen thangvahna sangpen ipe kit uvin, Pathen in angailut pen Lhagao mangthai hi, Lhagao khat aman sangin van um sung pumpi ama tah ding manpha ding adei jo ti chun, tunin jong Pathen Lhagao in eiseipeh uvin. Pengthah lou, pu tabang, minu, mipa, nungah, gollhang, chapang ho. Thi lungmonna nei nailou, kathi le, ka lhagao in hoilai mun a jut dem ti helou ho. Council ka sini tu le, pung 12 kijih pan ding ahin, pung jao ding a dei ve, tin na kan dei ve. Pathen chulai mun a hi, tao jom jing ding. Taona nei ti ko jing ding. Mitlhi se jing dingin, ei dei ve. Hijeh chun tunia thuphon a hung ngai, thuphon, Pathen Lhagao houpina hung ngai, hung jong ho. Ijat seh uvin kichaisah poi te. Pathen in eiensenau. Taovin, namitlhi u sen uvin. Chulai a taona nei ti ko uvin ati pa hi. Lunggil tah a gel a, hung jao cheh dingin, tipna kan nei uve. Ani sia tao jing ho ngamse poi te. Pathen in nang jong adei uve. Nang mitlhi jong angaicha. Inam pu a dingin, nang a dingin, Pathen in tao dingin. Chulai mun a, Pathen koma thum khom dingin, eidei uve. Minu mipa, tehse, nungah gollhang chapang, khosung houbung sung le na insung a dinga himo penpen hijongle chun Pathen in adei. Pathen in taona mang dingin eidei uve. Mitlhi se dingin eidei uve. Chulai mun a taova. Chulai mun a Pathen thangvah a, ama koma thum jing dinga Pathen in eidei lhonin. Thuphon nei nei ngai hilou din. Taona ma pang jo. Taona a gansat ding. Gansat hi tahsa gal ding poi. Lhagao gal ding sat u hijeh in. Chulai Lhagao mangthai. Inam sunga nungah gollhang minu mipa. Cha le nao tamtah inei uvin. Chule tahsa igal u, ikidoupiu, igalmiteu tamtah, eiho sanga simsen lou tamtah, sepai galmi nei u. Hiche jouse Pathen in chulai mun a itaonau vanga, avantil lah a hatpen, Michael vantil, inam sepai ho, Tahsa a adinpi a, tuni chan geiya, ibanpi jouse uva, eingahpi jal uva hi, tunia hiding jou ham ham ahiuve. Tunin, tahsa igal satnau le, Lhagao igal satnau mun chulai mun hi Pathen in eilhenpeh le, Pathen in chulai mun a itao dinga, ngansena thupeh inei u toh lhona, ani sia tao jing dingin, hung kisa ding uve. Nabonchauvin mangpha uvin lang, damsel uvin lang. Jing ni Pathen le, chulai mun a taona mang ding tin ko na. Microphone la ko ya ta sai de le bu. Ke cha ki tu na ho le pha lo hai sia. Hai de. Ahile, tunia dingin, chan hin la taote, viewers ho nabonchauvin. Jan kicholdo damsel in, kimuto kit dingin, Pathen in pi tau hen o, nabonchauvin mangpha tauvin.